Kazu omisídiu iha Amaiara, Lautém, arguidu na'in-tolu hetan medida koasaun prizaun preventiva. Iha primeiru interrogatóriu ba kazu omisídiu agravadu ne'ebé akontese iha aldeia Poro, suku Amaiara, postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautém, foin lalais ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Baucau aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu ho inisiál GDS, LR no MDS. Enkuantu arguidu na'in-lima seluk, tribunál aplika aprezentasaun periódika, no na'in-rua seluk, tribunál aplika TIR. Ba kazu ne'e, defensór José de Lima hateten, krime ne'e Ministériu Públiku imputa ba arguidu sira, liuliu ba arguidu na'in-tolu mak hanesan omisídiu agravadu, danu simples, ofensas integridade fízika simples, no danu com violénsia ne'ebé previstu iha Kódigu Penál Timor-Leste. Agora, ba iha natureza krime ne'ebé maka imputa ba sira na'in hira ne'e maka liuliu ba sira na'in-tolu ne'e maka iha krime haat maka mosu iha ne'ebá, ida, krime omisídiu agravadu, ne'e maka previstu iha artigu 139 Kódigu Penál, ninia pena ne'e 12 até 25 anos, i ida fali mós danu simples, ne'ebé maka previstu iha artigu 258, i ida fali ofensa integridade simples iha artigu 145, ida tan mós iha danu com violénsia, ne'ebé maka previstu iha artigu 260 Kódigu Penál, ida-ne'e maka tuir formasaun Ministériu Públiku nian, ida-ne'e maka krime ne'ebé maka imputa ba sira na'in 10 ne'e, liuliu ba sira na'in-tolu ne'ebé maka tama iha prizaun preventiva. Maibé tanba sei iha faze de primeiru interrogatóriu, ida medida, ida agora daudaun despaxu ne'ebé maka atu ne'e, ne'e sei iha faze de medida koasaun. José de Lima hatutan, ho medida koasaun prizaun preventiva ne'ebé tribunál aplika ba arguidu na'in-tolu, mak parte família husu ba defeza atu halo rekursu. Família sira ko'alia ona ho ha'u, além de ne'e, ohin mós, até data mós, nia família sira sei kontakta hela be, sira hakarak atu hasoru ha'u, ami atu ko'alia, halo diskusaun uitoan, kona-ba oinsá atu halo preparasaun rekursu. Rekursu ba liuliu mai sira na'in-tolu ne'ebé maka tama hela prizaun preventiva ne'e. Maibé sira na'in-lima ne'e ou na'in-rua, ita sei leu na'in-rua ne'e TIR, mantein TIR, na'in-lima ne'e aplika de'it prizaun periódika para atu asegura de'it Ministériu Públiku nia investigasaun, ne'ebé família ladún preokupa, i na'in-tolu ne'e maka família preokupa be atu tenta atu halo rekursu. Durante julgamentu, arguidu sira koopera di'ak ho parte tribunál no seguransa to'o julgamentu primeiru interrogatóriu termina. Hafoin ne'e, parte seguransa lori kedas arguidu na'in-tolu mai prizaun Becora. Primeiru interrogatóriu ba kazu ne'e prezide husi Juíza Maria Modesta Vieira, Ministériu Públiku reprezenta husi Osório Dias, no arguidu sira hetan asisténsia husi Defensór Públiku José de Lima. Feliciano Venâncio Belo, GMN.